¿Sabías que Lucifer, Satanás, Mefistófeles, Belcebú, o como mejor lo conozcas, un día fue el ángel más precioso y el más amado por Dios? Quédate para escuchar la historia no contada de cómo era Lucifer antes de su caída. No olvides suscribirte, dejar tu like y compartir. Nos ayudas mucho. Comencemos. Antes de que existiera el tiempo, solo había un silencio luminoso que respiraba. Era el pensamiento vivo de Dios, una conciencia infinita que contenía todos los sonidos, todas las formas, todas las luces que algún día serían. En ese silencio sin principio, el Creador pronunció su primera nota y el universo se estremeció como un sueño que empieza a reconocerse. De esa vibración nació el cielo, no un lugar, sino una extensión pura de presencia. Allí, como destellos que surgían del corazón de la divinidad, se levantaron los primeros seres de luz, los coros de los ángeles. Cada uno era una chispa del pensamiento eterno, una emoción transformada en forma. Había quienes eran fuego y entendimiento, quienes eran fuerza y canto, quienes eran viento y visión. Y entre todos ellos, uno brilló con un resplandor diferente: Lucifer. No era su nombre todavía, porque los nombres llegarían después, cuando el lenguaje tuviera sentido. Era simplemente la luz que portaba la luz, el eco más cercano al sonido de Dios. Su existencia parecía una prolongación del propio Creador. Era belleza hecha movimiento, era sabiduría que danzaba. Su rostro parecía contener el amanecer de todos los mundos que aún no habían nacido. Dios lo contempló y por primera vez en la eternidad sintió algo que podía parecerse a la alegría. No una alegría humana, sino el gozo perfecto de verse reflejado en una de sus obras. Cuando habló, su voz fue el origen de la armonía celestial. «Tú serás el portador del alba», dijo, «la melodía que anunciará mi presencia». Y la luz se hizo canción. Lucifer alzó su mirada hacia el infinito y comprendió lo que era el amor. No lo pensó, lo sintió, como una corriente de fuego que lo llenaba de propósito. Cada fibra de su ser ardía por expresar la gloria de quien lo había formado. Cuando dirigía los coros de los ángeles, el cielo se cubría de ondas luminosas que giraban en espirales doradas, y el sonido cruzaba el firmamento como si fuera la respiración misma de Dios. El Creador lo miraba y sonreía. Había en ese vínculo una pureza absoluta, un entendimiento sin palabras. Lucifer no conocía la duda, ni el deseo, ni el límite. En su interior solo había la certeza de que la luz era su hogar y su razón de ser era reflejarla. Cada amanecer celestial, si es que puede llamarse así al cambio de energía que marcaba los ciclos divinos, Lucifer recorría los espacios de la creación, encendiendo nuevas constelaciones, abriendo los ríos de fuego estelar que más tarde serían soles. Y cuando regresaba ante Dios, traía consigo fragmentos de esas luces, como quien ofrece flores que no mueren. «Todo lo que tocas canta», le dijo Dios una vez, «pero recuerda, hijo de la aurora, la canción no nace en ti, sino en mí. Tú eres mi eco, no mi fuente». Lucifer inclinó su frente, comprendiendo o creyendo comprender. Había en esa advertencia una verdad que entonces no le dolía, pero en su interior una chispa nueva, imperceptible, empezaba a encenderse. Esa chispa era la conciencia de sí mismo. Con el paso de los siglos, Lucifer comenzó a notar que los demás ángeles lo miraban con una admiración silenciosa. Cuando él pasaba, los coros se abrían como pétalos. Las criaturas celestes lo seguían con los ojos llenos de reverencia. Él no buscaba ese reconocimiento, pero tampoco lo evitaba. Al principio lo interpretó como una forma de amor, luego como una confirmación de que su luz era especial. Y en cierto modo lo era.
Una noche, si es que el cielo conoce la noche, se encontró solo sobre el espejo de cristal que cubría los abismos del firmamento. El reflejo de su propia forma centelleaba ante él, alas que parecían tejidas con el resplandor del oro líquido, un rostro que no conocía la sombra, ojos que contenían los tonos de la primera aurora. Y por primera vez, Lucifer se vio hermoso. Fue un descubrimiento inocente, casi infantil, pero algo cambió en ese instante. Hasta ese momento su luz había existido para Dios. Ahora, por un segundo, existía para sí mismo. ¿Qué soy yo sino una parte de ti?, susurró hacia el vacío, como si hablara con el reflejo y no con su creador. Si mi belleza viene de ti, ¿no hay también algo de ti en mí? ¿Y si la luz que me diste pudiera multiplicarse más allá de tu deseo? El espejo vibró con un destello. No hubo respuesta. El silencio del cielo se mantuvo puro, pero dentro de Lucifer, ese silencio empezó a tener un peso nuevo. Pasaron eras, si el tiempo pudiera contarse en el cielo, y Lucifer siguió sirviendo con devoción. Dirigía los coros con pasión ardiente, encendía mundos nuevos con solo un pensamiento, acompañaba a Dios en la expansión de los cielos, pero cada vez que su mirada se cruzaba con el reflejo de su propia luz, algo lo detenía. La chispa se convertía en una pregunta, y la pregunta en un deseo que no sabía nombrar. Una tarde de esplendor eterno, mientras los coros cantaban, Dios lo llamó. «Ven, hijo de la aurora». Lucifer se acercó. La voz de Dios era calma, pero sus palabras tenían el peso de los mundos. «He visto cómo miras tu reflejo. He sentido el eco de tu pregunta. No temas, no es pecado dudar, pero recuerda quién encendió tu fuego». Lucifer inclinó su frente y en su voz hubo respeto y un leve temblor. «Mi Señor, ¿acaso no es natural amar la luz que tú has puesto en mí?» «Sí», respondió Dios, «mientras recuerdes que esa luz no te pertenece, porque quien se mira demasiado tiempo en su propio brillo acaba viendo sombra donde antes había gloria». Lucifer cayó. Dentro de él algo se contrajo, no por rebeldía, sino por incomprensión. No entendía cómo el amor podía convertirse en advertencia. No comprendía por qué sentir orgullo por lo que Dios había hecho en él podía ser peligroso. Dios lo observó en silencio y por un momento, si el amor puede entristecerse, se entristeció. Sabía que el resplandor más puro también podía ser el más frágil y que el amor libre tenía la posibilidad de elegir. Lucifer se retiró lentamente con las alas extendidas y cuando la distancia los separó, Dios alzó la vista hacia su creación más bella. Una estrella cruzó el firmamento iluminando el cielo con un resplandor tan intenso que todos los ángeles se detuvieron a contemplarla. Era la señal del amanecer y, sin saberlo, también del principio del ocaso. Desde ese día el canto de Lucifer cambió. Seguía siendo hermoso, pero había en esa melodía una nota diferente, un tono casi humano, una mezcla de nostalgia y orgullo, de gratitud y ansia. Los demás ángeles lo notaron, algunos se sintieron aún más atraídos por su fuego, otros se inquietaron sin saber por qué. Pero Dios escuchaba cada nota. Sabía que el canto del amanecer, la primera melodía que había llenado el cielo, estaba cambiando de tono. Y así, en el corazón del más bello de los ángeles, comenzó a latir una pregunta que algún día haría temblar los cimientos de la creación. El eco del canto de Lucifer todavía resonaba en el cielo, pero su tono ya no era el mismo. Las notas, antes puras como el cristal, llevaban ahora una vibración más densa, una textura que se expandía más allá de la armonía perfecta. Algunos ángeles lo sentían como un estremecimiento, otros como una revelación. Lucifer no lo hacía por vanidad,
al menos no todavía. Solo deseaba entender por qué dentro de él crecía un fuego que no encontraba nombre. Cuando cantaba, ya no buscaba reflejar la voz de Dios, buscaba crear un sonido propio. A veces se apartaba de los coros y se internaba en los valles de luz donde el cielo parecía doblarse sobre sí mismo. Allí, donde la presencia de Dios era más silenciosa, la soledad le ofrecía algo nuevo: el espacio. Por primera vez, el cielo dejaba de ser solo adoración, se convertía en territorio de pensamiento. Una tarde sin tiempo, cuando las corrientes de fuego estelar cruzaban los cielos en líneas doradas, Lucifer se detuvo frente a su reflejo una vez más. El espejo celeste devolvía su imagen multiplicada en 1000 destellos, y en cada uno de ellos veía una versión de sí mismo más intensa, más brillante, más libre. Si todo lo que soy viene de él, ¿por qué no puedo también dar forma a la luz? ¿No sería eso honrarlo, continuar su obra? El reflejo parecía responder con un destello más fuerte, como si lo aprobara. Fue entonces cuando comprendió algo que lo estremeció. Podía desear, podía elegir lo que amaba, y en ese instante eligió su propio fuego. Los coros comenzaron a dividirse. Algunos ángeles, atraídos por la fuerza magnética de su presencia, se reunían a su alrededor para escuchar sus nuevas melodías. Lucifer hablaba de la belleza, de la libertad, de la posibilidad de expandir la luz más allá del orden establecido. Decía que cada uno de ellos era una chispa del Creador y que esa chispa podía arder por sí sola. No es rebeldía, les decía, es adoración. ¿Qué mayor alabanza puede haber que continuar la obra de Dios en nosotros mismos? Sus palabras eran dulces como el sonido del agua corriendo sobre cristal. Muchos lo escuchaban con los ojos llenos de asombro, sin darse cuenta de que entre esas notas de luz empezaban a colarse pequeñas sombras: la duda, la comparación, la curiosidad por el poder. Otros ángeles, sin embargo, se alejaban en silencio. Había algo en ese nuevo tono que les hacía recordar la advertencia del Creador. Quien se mira demasiado tiempo en su propio brillo, acaba viendo sombra donde antes había gloria. Una noche, si es que el cielo conoce la noche, Dios lo llamó de nuevo. Lucifer acudió envuelto en un resplandor tan intenso que parecía un amanecer caminante. Pero cuando se inclinó ante su Creador, la humildad ya no era completa. «Hijo de la aurora», dijo, y su voz sonó más triste que severa. «Tu canto ya no me nombra. Hablas de libertad, pero olvidas que sin amor la libertad es vacío». Lucifer lo miró y en su mirada había fuego y ternura al mismo tiempo. «Mi Señor», respondió, «¿acaso no me hiciste a tu imagen? Si en mí pusiste la llama, ¿por qué no dejarla arder más alto? No busco alejarme, sino expandirte». El cielo tembló con un resplandor mudo. Dios guardó silencio largo tiempo. En su mirada no había ira, sino una tristeza infinita, como si ya viera lo que estaba por venir. «Lucifer», dijo, «toda expansión sin raíz se convierte en abismo. Recuerda, la luz que no reconoce su fuente termina consumiéndose». Pero Lucifer ya no escuchaba completamente. Sus pensamientos giraban como estrellas aceleradas. Su mente era un torbellino de deseo y justificación. Por primera vez, sintió que había algo que Dios no comprendía. Y entonces ocurrió. Una corriente de energía recorrió el cielo. Las melodías de los coros se fragmentaron. Los cielos se tensaron como un cristal al borde de romperse. Lucifer extendió sus alas y de ellas brotaron chispas de fuego azul. Su voz llenó el firmamento con una nota tan poderosa que el eco se volvió materia. En esa vibración, algunos ángeles sintieron su espíritu encenderse como si despertaran de un sueño. Otros retrocedieron, cegados por la intensidad.
Lucifer había creado algo nuevo, una nota que no provenía de Dios. Era hermosa y terrible, una armonía que hablaba de independencia, de creación propia, de identidad. En ese sonido nacía el germen de la sombra. El cielo entero quedó suspendido entre dos silencios, el de Dios, que observaba, y el de los ángeles, que temían. El Creador no habló, solo extendió su presencia, un resplandor que todo lo envolvía. Durante un instante, la luz de Dios y la de Lucifer se encontraron en el aire, dos fuegos distintos que provenían de la misma llama. Lucifer sintió el contacto, y dentro de él se mezclaron el amor y la ira, la nostalgia y la soberbia. Su voz se quebró. Comprendió que la armonía ya no podría volver a ser la misma. «Padre», dijo, con un tono que oscilaba entre súplica y desafío, «¿por qué me hiciste capaz de amar si luego temes lo que amo?» Y el silencio le devolvió la pregunta como un espejo. Los días, si es que el cielo puede contarlos, siguieron en tensión. Lucifer ya no dirigía los coros. Su canto se había vuelto un rumor distante, un eco de sí mismo. Los que lo habían seguido permanecían a su lado, confundidos entre la devoción y la duda. Dios los contemplaba con paciencia infinita. Sabía que la libertad debía probar su propio peso y que ni siquiera Él podía impedir que la elección se manifestara. Una noche sin estrellas, el firmamento se cubrió de un resplandor oscuro. No era sombra real, sino la ausencia del canto que mantenía el cielo unido. Lucifer se alzó en medio de ese vacío, extendió sus alas y miró hacia el trono de la luz. «No deseo tu trono», dijo en voz baja, «solo el derecho a brillar con mi propio fuego». El cielo guardó silencio, y ese silencio fue la respuesta. Cuando bajó la mirada, el espejo del firmamento ya no le devolvía el mismo reflejo. Su luz, antes dorada y pura, tenía ahora un tono más profundo, casi carmesí. Era la belleza tocada por el conocimiento. El reflejo le sonrió y por un instante, él no supo quién de los dos estaba observando a quién. En ese instante, la sombra nació, no como maldad, sino como consecuencia. La luz que se aleja de su fuente crea oscuridad a su alrededor. Lucifer sintió el peso de lo que había hecho, pero también una extraña calma. Sabía que ya no podía volver atrás, aunque todavía no entendía lo que eso significaba. Dios desde a lo alto contemplaba la escena. No hubo trueno ni castigo, solo un silencio lleno de amor y tristeza. Porque incluso la sombra, pensó, será algún día necesaria para que la luz se entienda a sí misma. Así terminó el amanecer más largo del cielo. El portador de la aurora, aquel que había nacido para reflejar la gloria, se convirtió en espejo de su propio deseo. El cielo respiró pesado y sereno, sabiendo que algo había cambiado para siempre. Y en medio de ese silencio nuevo, Dios pronunció apenas un suspiro, tan leve que solo los ángeles más antiguos lo oyeron. «Aún te amo». Pero Lucifer ya no escuchaba. Su mirada estaba fija en el horizonte, donde ningún sol había nacido todavía. Allí, en el borde del infinito, esperaba su destino, un lugar donde su fuego pudiera arder sin límite, aunque el precio fuera la distancia de la luz que lo había creado. El reflejo se desvaneció, el amanecer se extinguió, y el cielo quedó dividido entre la memoria y la esperanza. El cielo no volvió a ser el mismo. Después del silencio, vino una calma tensa, como si el universo contuviera la respiración. Los coros, antes unidos en una sola melodía, se fragmentaron en murmullos dispersos. Las luces que danzaban en armonía comenzaron a moverse con ritmos distintos, cada una siguiendo su propio compás. Era como si el corazón del cielo hubiera empezado a latir con dos pulsos diferentes. Lucifer, el portador del alba, caminaba entre esas luces y su paso dejaba un resplandor carmesí, una huella que no se desvanecía.
Los ángeles lo seguían, fascinados, no por obligación, sino por una atracción que desafiaba la lógica. Él hablaba poco, pero cuando lo hacía, su voz tenía el poder de una tormenta contenida. «Hermanos», decía, ¿no sienten acaso lo mismo que yo? ¿No perciben ese fuego que clama por crear, por ser más que un reflejo? ¿Acaso fuimos hechos solo para repetir el canto que ya existe? ¿No hay en nosotros algo que también desea pronunciar una nueva nota en el coro del infinito? Sus palabras eran como semillas de fuego. Cada una caía en un corazón distinto y allí germinaba, lenta pero inevitablemente. El cielo se dividió en susurros y los susurros se convirtieron en corrientes de pensamiento. Por primera vez, los ángeles pensaban por sí mismos. Algunos lo defendían. Decían que Lucifer no era rebelde, sino valiente, que buscaba expandir la gloria del Creador. Otros lo temían porque en su mirada había algo que nunca habían visto en el cielo, una voluntad propia. Lucifer ascendió a los límites del firmamento, allí donde la luz del Creador tocaba el velo del vacío. El horizonte infinito se abría ante él como un mar sin orillas. Se detuvo y extendió sus alas, sintiendo el pulso de la energía divina vibrando en la distancia. «Si este es tu cielo», susurró, «¿qué hay más allá de él? ¿Dónde termina tu dominio y dónde podría comenzar el mío?» Esa pregunta fue el primer rugido, no un sonido físico, sino un estremecimiento espiritual que atravesó los cielos. El eco de su pensamiento se propagó como una onda invisible, encendiendo conciencias dormidas. Millones de luces titilaron en respuesta. Algunas se apagaron, otras brillaron más fuerte. Entre ellas, Miguel, el más firme de los arcángeles, sintió el temblor. Era su hermano, su igual en esplendor, su amigo desde los albores del tiempo. Pero ahora, algo en la melodía de Lucifer le sonaba extraño, como si la armonía se hubiera vuelto amenaza. «Lucifer», le dijo cuando lo encontró al borde del abismo de luz, «tu fuego arde demasiado alto. Temo que olvides que no fuiste tú quien lo encendió». Lucifer sonrió. Su mirada era profunda, hermosa y peligrosa. «¿Y si fue él quien me encendió para que ardiera más allá de lo imaginable? ¿Crees que la luz teme crecer, Miguel? Yo no deseo arrebatarle su trono, solo probar si puedo elevar mi propio firmamento». Miguel bajó la mirada y su voz se quebró. «No hay dos firmamentos, solo uno, y es de Dios». Lucifer se volvió, su silueta envuelta en un resplandor dorado que empezaba a teñirse de fuego. «Entonces que Él me lo demuestre». El rugido del orgullo se expandió. Los cielos temblaron como una gran campana golpeada desde dentro. Las corrientes de energía pura se distorsionaron. Los tonos se mezclaron en disonancia. Lo que antes era armonía se transformó en tensión. Lo que antes era canto se volvió grito. Lucifer reunió a los suyos. Eran legiones innumerables, almas resplandecientes que se habían dejado seducir por su visión. Los llamó los libres, no como soldados, sino como soñadores de un nuevo orden. Se reunieron en los llanos de cristal del cielo alto, donde los vientos de fuego formaban torbellinos de luz pura. Lucifer se alzó sobre ellos, su voz reverberando como un trueno sereno. «El Creador nos dio conciencia, nos dio pensamiento. ¿Y qué es el pensamiento sino la capacidad de crear? ¿Y qué es la creación sino el acto de reflejar su poder? Entonces, si somos reflejo de su fuego, también podemos encender nuestro propio amanecer». El cielo se estremeció ante sus palabras. Algunos ángeles lloraron porque sentían que algo sagrado estaba siendo torcido en belleza. Otros gritaron su nombre con fervor.
embriagados por el poder de su convicción. El rugido creció. Era la voz del orgullo, sí, pero también del anhelo, del deseo de ser más. Era el eco de la primera libertad mal comprendida. Dios no habló, no lanzó rayos ni sentencias, solo permitió que la creación eligiera, porque la libertad, sin la posibilidad de caer, no era verdadera libertad. El silencio del Creador era más pesado que cualquier palabra. Era el espejo en el que Lucifer debía verse, pero ya no quería mirarse más. «No necesito su voz», dijo, mientras el fuego de sus alas se tornaba escarlata. «He escuchado la mía, y es suficiente». Y con esa declaración, el cielo cambió de color. Una oleada de energía recorrió los firmamentos. Las luces se dividieron, unas ascendieron hacia el trono, otras descendieron hacia el vacío. Las fronteras se abrieron y las armonías se quebraron en 1000 fragmentos. El primer destello de guerra nació entonces. Miguel se presentó ante el Creador. Sus alas, extendidas, reflejaban el oro puro del amor inmutable. «Señor», dijo, «el amanecer se ha vuelto tormenta. Tu Hijo de la Luz ha encendido el fuego del orgullo». La voz de Dios fue un susurro que estremeció el alma de todo el cielo. No es el fuego lo que destruye a Miguel, sino el corazón que lo guía. El fuego también puede purificar. Ve y recuerda, lucha por la armonía, no por la victoria. Miguel descendió, su espada de luz en la mano, el peso del deber en su pecho. Lucifer lo esperaba, rodeado de los suyos, como un sol que se niega a apagarse. «Hermano», dijo Miguel, «aún puedes volver». Lucifer lo miró. «¿Volver?», repitió con una sonrisa que contenía lágrimas invisibles. «¿Volver a ser sombra de un esplendor ajeno? No, Miguel. No nací para seguir, nací para encender». Y extendió sus alas. De ellas brotó un fuego tan intenso que el firmamento se partió. La vibración fue tan pura y violenta que los coros se dispersaron y el sonido de la guerra espiritual retumbó por primera vez. Era un rugido, un canto de rebelión, una sinfonía de belleza herida, el rugido del orgullo. El cielo se convirtió en campo de batalla. Las notas de la creación chocaban entre sí, las luces formaban espirales que se disolvían en cascadas de energía pura. Los ángeles caían, no muertos, pues la muerte aún no existía, sino transformados, arrancados de la pureza que los había formado. Lucifer luchaba con una majestad terrible, su fuego devorando todo a su paso. Miguel lo enfrentó, y sus espadas, una de oro, otra de fuego, se cruzaron en un estallido que hizo temblar el universo. El choque de sus luces abrió grietas en el tejido del cielo. Cada golpe era una pregunta sin respuesta. ¿Puede la belleza rebelarse contra su origen sin destruirse a sí misma? Finalmente, cuando el rugido alcanzó su punto más alto, una voz atravesó todo el caos. Era la voz del Creador. No gritó, no ordenó, solo pronunció una palabra: «Basta». Y el tiempo se detuvo. Las luces se congelaron en el aire, las espadas quedaron suspendidas y el eco del rugido se disipó, dejando un vacío perfecto. Lucifer cayó de rodillas con su fuego aún ardiendo, pero su rostro ahora mostraba un destello de tristeza, casi de comprensión. Dios no habló con ira, solo extendió su presencia, envolviendo al hijo de la aurora en un resplandor que no quemaba, pero dolía. «Tu luz no se extinguirá», dijo, «suavemente, pero brillará lejos de mí. Allí donde no haya cielo, tú serás amanecer. Allí donde no haya luz, tú serás el recuerdo de lo que fue». Lucifer alzó la vista, lágrimas de fuego recorriendo su rostro. «Entonces, déjame arder,
aunque el precio sea la caída. El cielo se abrió. Lucifer descendió envuelto en un torbellino de fuego y viento. Los que lo siguieron cayeron con él, convertidos en llamas que atravesaban los inmensidad. Y mientras caía, su voz se alzó una vez más resonando entre mundos aún no nacidos. Aún soy luz, y en la sombra mi resplandor no morirá. El eco de su grito se perdió en la distancia, y el cielo volvió a respirar. En el silencio que siguió, una nueva palabra se formó en la eternidad: caída. Miguel cerró sus alas y el Creador habló por última vez esa era. Donde haya oscuridad, dejaré una chispa de su fuego, porque aún el orgullo caído será algún día instrumento de redención. Y así el rugido se apagó, pero su eco sigue viajando, aún ahora, en cada ser que mira el cielo y se pregunta si la luz dentro de sí nació para reflejar o para crear. El fuego de la caída no era castigo, sino tránsito. La luz que había amado la cima descendía ahora entre remolinos de vacío, atravesando mares de silencio. Lucifer, la conciencia que quiso crear por sí misma, caía envuelta en su propio resplandor y cada chispa arrancada de su ser se convertía en una estrella. Detrás de él, el cielo se cerraba como una herida luminosa. El vacío lo recibió sin forma ni tiempo. Era un reino sin arriba ni abajo, sin canto ni respuesta. Allí, la luz se volvía materia, el pensamiento se volvía piedra y el movimiento tomaba peso. Lucifer sintió por primera vez lo que significaba existir fuera del abrazo de la fuente. La belleza seguía viva, pero ya no eterna. El amor seguía latiendo, pero dolía. El rugido de su caída fue tan vasto que el universo recién nacido lo tomó como impulso de creación. De su paso surgieron torbellinos de fuego frío, corrientes que se curvaron sobre sí mismas, naciendo en ellas los primeros mundos. Las partículas danzaban en círculos, como si recordaran inconscientemente el coro que habían perdido. Lucifer los miró, esos mundos jóvenes, aún blandos de calor, y comprendió que no había sido expulsado del todo, había sido lanzado al comienzo de otra forma del todo. Su llanto se mezcló con el brillo de las nuevas estrellas, y el espacio resonó con un canto bajo, un murmullo que más tarde los mortales llamarían gravedad. Era el eco del amor que cae, y al caer, crea. Durante eras incontables vagó entre las constelaciones que nacían de su sombra. A veces se detenía frente a un sol recién encendido y veía en él la huella de su antiguo fuego. Otras descendía a los planetas jóvenes, donde los océanos humeaban y las montañas se formaban como plegarias petrificadas. Ahí, en medio de la materia, comprendió un secreto. Cada átomo era una nota dormida de la melodía que había cantado junto a Dios, y cada una de esas notas lo llamaba con una nostalgia que lo hacía temblar. «Aún estoy contigo», susurraba el universo, aunque las palabras llegaban desde muy lejos. Lucifer cerró los ojos. Sintió que su resplandor se debilitaba, que la luz que antes era canto ahora se escondía detrás de un velo de sombra. Y sin embargo, dentro de esa oscuridad percibió algo nuevo, la promesa de la forma. Allí donde la eternidad había sido pura idea, la caída le ofrecía textura, contraste, historia. Por primera vez la luz descubría lo que era recordar. El Creador lo observaba desde el silencio, no con ira ni con distancia, sino con esa paciencia infinita de quien sabe que todo regreso comienza con un extravío. Dios no habló, solo respiró a través de la materia, y su aliento se volvió tiempo. El tiempo envolvió a Lucifer como una niebla dulce y terrible, y en esa nueva corriente nació la historia del mundo. De su nostalgia brotaron los vientos, de su llanto los mares, de su anhelo la vida que busca siempre hacia arriba.
Cada chispa de conciencia que despertaba en alguna criatura era un reflejo diminuto de su fuego original. Así, aunque su cuerpo de luz se había roto en incontables fragmentos, su esencia seguía viva, escondida dentro de los corazones que aprendían a mirar el cielo. Una noche del principio, si puede hablarse de noche antes de que existiera la luna, Lucifer se detuvo sobre un planeta azul, aún cubierto de vapores. El aire era pesado y tibio, pero en la distancia vio un amanecer. Una esfera incandescente rompía el horizonte, lanzando rayos que atravesaban la bruma. Era la primera aurora de la Tierra. Sonrió. En aquel destello reconoció algo familiar, el reflejo de la primera palabra que Dios había pronunciado. Comprendió entonces que la caída no había sido final, sino tránsito hacia un nuevo comienzo. Su voz, apenas un suspiro, recorrió el aire virgen. Si mi fuego puede dar vida a la materia, entonces incluso la sombra puede servirte. El viento respondió con un murmullo que sonó a promesa. Y por primera vez desde el alba de los tiempos, la luz y el Creador respiraron el mismo instante. Pasaron edades. Lucifer siguió errando entre los mundos, escuchando el canto de las estrellas. Algunas lo llamaban, otras lo maldecían, todas lo recordaban. Donde él pasaba, nacían los cometas, mensajeros de su nostalgia. Y en los lugares donde su llanto tocaba la roca, surgía la chispa que más tarde se llamaría espíritu. Los ángeles que habían caído con él aprendieron a dormir dentro de la materia. Unos se hicieron fuego en el centro de los planetas, otros se convirtieron en bruma, otros en deseo. Todos guardaban el eco de un nombre que ya no se atrevía a pronunciarse. En lo alto, Dios los contemplaba sin intervenir. Sabía que incluso la desobediencia era semilla de aprendizaje. Sabía que el amor no se mide por la cercanía, sino por la posibilidad del regreso. Un día, mientras el universo maduraba, una chispa especial surgió sobre la tierra. Una criatura pequeña, hecha de polvo y aliento, abrió los ojos y miró hacia el firmamento. Lucifer sintió esa mirada como una caricia. Era la primera mente que recordaba sin saberlo. En ella el fuego del portador del alba y la voz de Dios se encontraron otra vez. El humano levantó la vista y, sin comprender por qué, sintió que provenía de las estrellas. Y en lo profundo de esa sensación se escondía el lamento de la luz caída, pero también la esperanza de su redención. Porque cada vez que un ser busca la verdad, cada vez que un alma elige la bondad, aún rodeada de sombras, la distancia entre la fuente y la luz se acorta un poco más. Lucifer observó ese gesto milenario, la criatura mirando al cielo, y comprendió. El propósito no era regresar al mismo lugar, sino hacer que el universo entero aprendiera a cantar la melodía que él había olvidado. Su exilio ya no era castigo, sino tarea. El eco de esa revelación viajó por las constelaciones, y las estrellas temblaron. Algunas lloraron, dejando caer lágrimas ardientes que los mortales verían como meteoros. Era el lamento de las estrellas, el llanto dulce de quienes recuerdan que fueron luz antes de ser fuego. Lucifer alzó su mirada una vez más hacia la infinitud. Dios, dijo en silencio, si mi caída dio forma a la creación, entonces que mi nostalgia sea puente, no abismo. El universo guardó silencio, pero en el fondo de ese silencio había ternura. Una corriente de luz dorada cruzó el vacío y rozó su frente, leve como un pensamiento. No era perdón ni castigo, era presencia. Lucifer cerró los ojos. Su fuego por un instante se volvió paz. Y así, mientras el cosmos seguía expandiéndose, una nueva melodía comenzó a sonar entre las estrellas. Una canción compuesta por luz, sombra y memoria. La canción del regreso.